Salvete, amici latinitatis, volo legere librum notissimum, et de eo facere alecos commentarios. Spero vovis placere. Bene, commentari de inepto puero, mensi septembris, die martis, Gregorius puer, haec verba scribit. Iam primum omnium aliquid clarandum est hic libellus commentariorum est non diarius huh. ergo initio gregorius vult nobis aliquid plane explanare hic libellus est tantum commentariorum, non est diarius. Hmm, cur hoc dicit? Vidiamus. Quam vis mater voluerit ut libellus diarius vocaretur, vovis affirmo, me omnino matrem meam vetuisse, ne libellum eo titulo vocaret. Ergo ut videtur Gregorius, matris suae imperare vult. Quodam modo, non è? Ergo, quam vis mater voluerit, quamquam mater voluit, libellum vocari diarium, Gregorius affirmat, se omnino prorsus, um absoluto modo possus dicere affirmat se matrem suam vetuisse prohibuisse ne libellum e titulo diario vocaret me miserum timio ne nescio qua guappa si conspexerit me libellum diarium gestantem me derriviat ergo Gregorius timorem habet nonne ergo timet ne timet ne wappa eum deridiat bene timet ne nescit quae wappa bene wappa est homo stultus inutilis ignaus bene ergo nescit quae wappa quidam wappa si conspexerit Gregorium si viderit si forte videt Gregorium libellum diarium gestantem portantem Gregorius timet ne vapa ille eum deridiat eum ludibrio habiat bene Gregorius timet ne quidam vappa eum ludibri ludibrio habiat sic est bene et hic habemus imaginem vappae cui usdam vappae qui pulsat Gregorium Pah! mollis quia gestat libellum diarium quia portat libellum diarim. Bene. Esse puer est res difficilis interdum. <laughs> Adecud, non nego ipse, sed mater mea voluit me in hoc libello scribere. Ergo scribere in libello fuit propositum matris, non Gregori. Sed mamma insanit, si expectat me affectus mei animi in eo scripturum. Ergo sententia Gregori, mater est insanna, quia expectat, expectat Gregorium, affectus sui animi sensa recondita, secreta animi, in libello scripturum mater expectat gregorius foreut scribat secreta animi in libello ergo ergo nulli expectare me scribere blanditias tamquam car libelle cum sententias refero in hoc libello Non debimus expectare Gregorium scripturum esse blanditias. Res dulces, verba dulcia, tamquam carra libelle mei. Tibi tantum possum confidere sensa mea. Te amo. Non. Ergo, haec vocabula dulcia, molia, bene, Tales blanditia scrivere non volt. Non scribet tales blanditia. Non possumus expectare eum scribere blanditius cum Gregorius sententias refert in libello. Referre non ergo referre, portare verba, portare verba et collocare ea in libello. Non ergo referre est hic scrivere, bene ut verum dicam unum tantum suasit me ut scribam hic intus ergo gregorius vera fateri vult fuit una res tantum una res quae suasit ei ut scriberet in paginis libelli sui nonne Bene, ut videtis, hic est scriptum suassit me. Solemus dicere suasit mihi. Suadere, persuadere cum dativo. Nonne? Sed non est mendum. Sunt exempla huius usus cum accusativo aput plautum. Bene, aput plautum. Sunt exempla huius usus. Bene, cum equidem dives et celebratus ero res maioris momenti habebo faciendas quam hominum rogati unculas universum diem respondere ah bene sine dubio Sene, sine dubio gregorius in tempore futuro in futuro gregorius erit divitissimus, habebit multas et magnas divitias, et magnam famam erit celeberrimus bene necesse enim ei erit facere res magnas res maioris momenti tempus non habebit ad respondendas interrogationes hominum per universum diem. Bene, quia homines, sine dubio, volent eum interrogare per totum diem. Tam magna fama eius erit. Nonne? Bene, fama volabit per totum orbem terrarum. Sed Gregorius... Uh, non non volet respondere ad tales rogationculas bene bene ergo uh, melius erit semper semper agere facinora magna non <laughs> ergo uh, de causa iam scribit uh, librum cum librum non est, est scriptum hic quade re hic libellus haud inutilis ergo est explanatum iam responsa ad illas rogationculas erunt in libello non è? non erit nec esse a mittere tempus Gregory Gregory narra nobis de pueritia tua nos omnes omnes homines volunt scire bene fuistine fuistine o oh dulcissime rerum semper semper tam callidus et bellus tam prudentissimus et pulcherrimus et gregorius tantum hoc respondebit ecce commentari mei omnia bene perlustrate, lustrate nunc aviatis quaeso aliquando certissime celebravor ut dixi sed nunc circundatus sum turba caudicum pro dolor et que sunt caudices circum gregorium gregorius circum circundatur hominibus stultis bene caudex significat hominem stultum. Bene, caudex, siue codex, primum significat truncum arboris, truncum arboris. Bene, ergo caudices sunt homines stulti tamquam trunci. Bene, sic est. Ergo vocabulum caudex, siue codex, acepitur pro trunco arboris pro stulto et pro utskimus libro nonne sed etiam nunc gregorius est puer est puer ignotus et in scola circundatur turba caudicum turba est ablativus bene Gratias vobis ago amici latinitatis si habetis rogati unculos non recusabo respondere scribite eas in commentarios infra pelliculum bene et sine dubio respondebo quamquam -quam Gregorius respondere non vollt ego respondivo ergo bene vodete